Selamet selam kıymetli okuyucular. Bugün sabahımız özlük necə salatın qozqalısta progres. Sabahımızın məqsədi kursetke jatırlar deyini yürünüp, onu damıtıp, şınıq genemizde şınıqtıramız. Jatırı jasağında qauqızlı geleceğilerin saxtanızlar. Sabahımızda bastayımız. Jügürüyemiz. Jügürüp bolğana giyin. Qolumuz belge, belimizde aynaldıramız. Yani ayağımız ilk kengliğinde, genemizdeki, basımızdeki. Oğa törtüre, soğa törtüre de aynaldıramız. 1, 2, 3, 4, solğa 1, 2, 3, 4. Oğa 1, 2, 3, 4, solğa 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз. Қолымызды алдыға 4 рет, артқа 4 рет айналдырамыз. Сол қалыпта тұрамыз. Алдыға 4 рет айналдырамыз. 1 2 3 4 артқа 1 2 3 4 алдыға 1 2 3 4 артқа 1 2 3 4 Келесі жаттығуымыз қалыпты сақтаймыз, яғни қолымызды оң қолымыз сол аяққа, сол қолымыз оң аяққа жеткіземіз. Жаттығуымызды бастаймыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Енді негізгі бүгінге көрсек, сабағымыз, яғни бірінші жүрістен бастаймыз, жүрістен үйді бөлмені, яғни қолымыз, қазір сіздерге көрсетемін, соны қайталап жаттығасыздар. Кәне, акробатикалық жүріспен жүреміз. Аяғымыз енеміз тіке, енеміз тіке, басымыз тіке, аяғымыз аяқтың ұшы тіке. Қол осылай сермеледі, бөлменің ішінде жүреміз. Жүріп болғаннан кейін орналасамыз. Яғни қарлаш бейнесін жасаймыз. Қарлаш бейнесін жасағанда ақырын аяқ пен қолды көтереміз. Екеуін сосын қайтадан сол қалыпқа қайтадан ақырын барып қайта түсеміз. Жасаймыз. Не? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 et kaytadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Tağı da kursetem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Келес жаттығуымыз Келес жаттығуымыз Келес жаттығуымыз қолымызды осындай қалыпта тұрамыз, сосын міне 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Одан осы қалыпта тұрып екі жаққа айналып кетеміз. Айналамыз басымызды тіке аяғымызды шығып тіке Одан кейін отырамыз. Отырғаннан кейін аяқ сәл көтеріп, екі жаққа жеткіземіз, қайтадан қосып, қайтадан қолымызбен басымызды тигіземіз. Осымен негізгі бөліміз аяқталды. Сабақта қорытындылағанда, яғни осы жаттығуға жасағанда мұқият жасаңыздар, қауіпсіздік ережесін сақтаңыздар. Сосын үйде болыңыздар, шыныңыздар, дегеніңіздер. Сау болыңыздар.